Sopite ho, tuni in PK film explain ana bol kit tau hite. A film hung kipat pat hin, vanthomjol a kon in alien ho spaceship khat hi ichennau leiset chunga hin ahung lenglhai. Hiche spaceship chu mei in atom in ahung leng lele in akihedoh pon ahi. Ajo jo nan mun khat na chun ahung kinga in, hichea kon chun mi khat hi akiu changse in ahung doh in, khi khat aki-on ahi. Hiche khi a aki-o chu ama dinga spaceship le kouna thei remote khat chu ahi. Hichepa chun kholjin le khat mihem khat amu mu chun adatmo lheh jengin aga naiphei in ahi. Ahinla hiche kholjin le tehsepu chun hichepa chu akhi chu amu phat chun adeicha in akhi chu asalhah peh in ajam tan ahi. Alien pan jong adel vang chun adel phapon a radio chese chu akimailhah bep e. Hitichun a scene hung kikhel in hiche nikho mama chun Belgium gam a chun Jagu kitinu hin Amitabh Bachchan show ve dingin cycle akino tan hung lhai. Ahinla ticket abei phat chun mi khat hin black a ajoh in hiche kichoh ding chun gollhang khat hon akichu hon e. Ticket joh pan jong akichu hon chu aven ahile, chuvang hi aman kikalsah tante tin 40 euro a pat chun 100 euro asah tai. Ticket man atam jeh chun acha jou sang aum hon tapon ahi. Chuphat in ahung kihouto hon in sum dong khom hitin, chutah le a show chu akeh keh in ve hite tin akihouto hon tai. Sum adon khom hon vang chun 100 euro lhinna ding chun 4 euro kivat kit e. Iti atao hon vang chun ticket joh pa chun 100 euro atikhon te ajeng e. Chuin Jagu in jong akoma tehsepu koma chun euro 4 avat chu akithum in ahi. Ahinla tehsepu chun ticket umtalou a ipi dinga sum nathum ham atin ahi. Chuin Jagu chun, hichilanga pa hon ticket hu 100 euro najoh e, hichu kakichoh got hon ahin, sum alhing poi tin asei e. Chuin tehsepu chun, anum in ken ticket nahin lahpeh inge atin, agache in ticket joh pa koma chun ticket chu akichoh in, khat teni chu don louvin hall langa chun ache paipai tai. Alangkhat a khat tenin jong tehsepu chun ticket in chohpeh hon ding tin kinem tah in angah hon e. Ahinla tehsepu chun ticket akichoi a hall langa ajot phat chun Jagu chu agalhai jel in tehsepu chu ahouse in ice cream neh ho chu avon a chun ahin nunat peh in ahung jam hon tai. Hitichun amani jong mun khat a akinga hon in ahung kihou hon in ahung kiheto hon tai. Pasalpa min hi Sarfaraz ahin, ama hi Pakistan ho ahi. Chule nungahnu chu Jagu, India ho ahi. Hitichun amanin jong la po ahin sa lele hon in chomlou kah in ahung kingaidoh hon tai. Jagu chun a inkote koma chun adongma nei chu ahin sei tai. Ahinla a inkote chun Muslim ahi toh Pakistan a kon ahi jeh chun adeipeh pouve. Apa chun video call abolnau laptop chu achoi in Tapasvi Maharaj kitipa koma chun alhai phei tai. Tapasvi kitipa hi thempu khat chu ahin, kol ho chun a Pathen pa banga agel khat na chu ana hi. Jagu pa chun Tapasvi kitipa hi Pathen banga angaito jeh chun, a in uva hin muntin gamtin a hin banga chun Tapasvi lim hi atahsoh kei in ahi. Jagu pa jong Tapasvi kom chu agalhung tai. Chuin Tapasvi chun Jagu koma chun, nakingaipi pa Muslim pa Sarfaraz kitipa chun nakichenpi lou ding, nahin khen thotho ding, nahin jou lhep thotho ding tin asei tai. Chuin Jagu chun Tapasvi thusei chu jou ahi proof na dinga chun, adongma pa Sarfaraz chu kichenpi dingin ahin tem tai. Sarfaraz jong ahung nom in kichenna ding phat ho nikho ho chu ahung kihouto hon tai. Hitichun kichenna ding nikho hin Jagu chu amun chu matah in agalhung tai. Amani masanga kicheng ding teni chu aji ding pa hung lou jeh chun mounu chu magistrate ho toh kihou dingin asol tauve. Ahinla ache masang chun athil choi meng chakang chu Jagu koma chun nei neichoipeh in tin Jagu chu ape tai. Chomkhat jouvin chapang khat ahung lhai jel in Jagu chu lekha ahung pe e. Lekha a chun hitin ahung kisun e. Jat le nam, phung le chang, hou le bih a kibang ihilou jeh in kicheng thei ihiu hen poi. Hijeh chun avel in jong kihou da taite tin ahung kisun e. Ahinla lekha a chun koi hin thot ham jong akisun deh poi. Jagu in jong adongma pa in ahin thot ding chu agingcha in, hiche jeh chun alaina behseh in hilai mun chu ahin dalha in Delhi khopi a in lam chu ahin jon tai. Jagu jong Delhi a chun news reporter in apang tai. Hitichun Jagu jong metro atouna hin metro station a hung kikham kham hin pasal khat hi ahung lhailut jel in lekha khat hi ahung hom in apotdoh kit e. Hiche lekha neo ho a chun lailim ho hi aum in achunga chun missing akisun e. Chule koitobang amu um ahile PK hin contact in atin anoina chun akisun kit e. Jagu in jong hiche mipa kimanchah dan chu aven ahile ajah chom beh in alung atheh lheh jenge. Hiche phat chun metro a kon chun ahung doh in hiche pa koma chun ahung tou tai. Jagu in jong, ipi dinga hiche lekha ho hi nahop ham tin adong tai. Khatpan jong, ka case hi a solve nai pouve. Contact le inin bol kha pouvin, hoilai um le kahepon, nang beh namu kha lom, aumna nahet kha lom tin adong kit e. Jagu in jong, ipi dinga helmet eng chu nakikhuh ham tin adong kit e. Khatpan jong adonbut kit in, traffic yellow light khu gal a kona hoitah a kimu thei banga khu, Pathen in jong gamla tah a kona eihin muna thei dinga, hiche yellow helmet hi kakikhuh ahi tin aseipeh e. Jagu jong news station alhun lhun a chun, alamkaipa koma chun, tunin mi khat kahin mu in hiche lekha hi ahin pe e, ajeh chun ama chungchang thu hi kol u hitin, news a show bol u hite tin ahile, khatpa chu anom poi. Hiti chun phat ahung che chen ahile, nikhat hi Jagu in jong PK kitipa chu ahin mu kit tai. Hijeh chun anung chu aga jui in ahile, PK jong chu mandir alut kon chun, a sandal chu chabi akikilchah khen in mandir a chun aga lut kit tai. Jagu in jong akimanchah ho chu aven ahile, alung alut lheh jenge. Chuin PK chu aga che in, box a sum um ho chu molkang khat ala in, sum chu ahin kisut doh tai. Min ahin mudoh phat chun aman jong min avohna lou dingin lailim ho chu abeng in akibeh e. Hiche jeh chun koiman abeng thei tapoi. Chuin Jagu in jong a purse chu guhthima box a chun aheng lut in, thempupa koma chun, hichepa hin ka purse eiladoh pi got ahipouve, sum gu ahipoi tin asei tai. Chuin box chu ahong uvin, a purse chu aladoh uvin, a purse a sum um sunsun chu thempupa chun ala in box a chun aheng lut in, a purse keu chu Jagu chu ape tai. Chuin ahung doh lhon in gate a chun Jagu in hiche PK koma chun, ipi dinga sum chu nagu ham tin asei in ahi. Ahinla PK chun, sum kagu ahipoi, kasum kakile lah ahi tin asei. Chuin Jagu chun aloinu chu aphone in, in chena ding sum kanei tapoi, eihung pui in tin asei tai. PK chun Jagu thusei ajah jah chun, asakhao a kon in sum ahin ladoh in, taxi bhara in hiche mangin lang in langa che tan tin Jagu chu ape tai. Ahinla Jagu chun, nangin kikoi in, nang jong sum jao louva, sum nei louva iti in lang nache dem tin asei e. Ahinla PK chun, kei in hi sum a chena thei ahipoi tin asei e. Jagu in jong, na in hoilai ham tin adong in ahi. PK in jong ajou jou asei in, hotel a kalhun ji ahin, aman tam behseh in kalhung jou tapoi, tua hi police station a kalhun ji ahi tin asei tai. Chuin Jagu chu akai phei in, hungin iti police station a kalhun ji ham navetsah inge ati. Chuin PK chu alhai jel in bang a chun jun thana lou ding khat a jun aga than ahile, police pan ahin man tai. Chuin Jagu in jong aloinu chu ahin kipui in police station lang chu ahin delpi kit e. Jagu in jong lockup sunga PK toh kihou theina dinga chun police pa chu guhthim in sum ape in lockup a chun aga um tai. Jagu in jong thudoh ahin nei pan in PK koma chun, namin ipi ham tin adong in ahile, khatpan jong, min kanei poi, ahinla mi jousen PK, PK eiti jiuvin, hijeh chun kamin PK ahi ahin ti tai. Chuin ipi nabol ji ham tin adong kit e. PK in jong, kei hi astronaut kahi ahin ti e. Chuin Jagu in jong, na favorite planet ipi ham tin adong kit e. PK in, kei chenna planet atin ahi. Ahinla Jagu chun, hiche leiset chung tailou adang kati ahi atin ahi. Chuin PK chun, hiche leiset kati poi, kei chenna planet kati ahi ahin ti kit e. Chuin Jagu chu adindoh sah in, chunglang chu avetsah in, jan teng le ka planet chu akimu ji e tin aseipeh e. Chule aseipeh be kit in, keiho planet a chun, hiche leiset a hin, keiho tobang bang jong mi acheng e ti thu kajah phat uva hi, kei hi hiche lai mun a hi research bol dinga eihin sol u ahin, ahinla kahung lhun lhun a chun, ka space remote control chu mi khat in eiguh mangpeh tai ati. Chuin Jagu chun atahsan pon, hichepa hi angol thei mai bouve ati tai. PK in jong, kathusei ho chu angol dan a ningaito ham atin ahi. Jagu in jong, nangol lou leh ong, nangho planet a chu kun Bhojpuri language atho dem ati. Chutah le na planet uva chu jintuka hung nachen jiu ham tin ajah jah in asei tai. Ahinla PK chun, keiho planet a pao jong kanei pouvin, von jong kanei pouve tin athusim chu ahin sei pan tai. PK in jong leiset a mihemte chun von jat jat akivon ji chu ahin mu in ahi. Konkhat in akang loi kivon in, konkhat in avom loi kivon in, hiti chun aum ji e. Chuin aman jong dancing car a chun von aga kilah in ahin kivon pan tai. Ahinla akivonna chu pasal a toh numei a kihal ahin, mi jouse chun anuisat soh kei jenge. Hichea kon chun aman jong numei von achom, pasal von achom, office kaina achom, kichepna von chom ti chun ahin hikhen tai. Chuin a wallet a kon chun sum 50 ahin ladoh in ahi. Mi khat in 50 a nehthei aga kichoh man chun aman jong hiche chu aga kichoi in nehthei chu aga kichoh tai. Ahinla aman sum ahi lam ahepon, sum chunga Mahatma Gandhi lim aum jeh a chu kicho thei dan a angaito ahi. Hiche jeh chun Mahatma Gandhi lim umna jouse lekha chu achom khom in, Dukan neipa chu ban neichan ape ahile khat pan neh thei pe mong mong tapoi. Ajo jo nan aman jong sum 50 pa chu ape kit in ahile khat pan jong neh thei chu ahin pe jel kit e. Hichepa chun aman jong sum kiman dan, sum ahi dan chu ahin hetai. Chujouvin samchep pa koma chun atou kit in ahile samchep pa toh a chun atokai jouse chu aholkah chun akijep lut e. Hichepa chun aman jong adihlou khot ame tin atoka chu aloidoh peh in ahile samchep pa chu alunghang thim kit e. Chuphat in aman jong aum bang bang chun aga sutlut peh kit in ahile samchep pa chun ahin del tai. Hitia ahung jam laitah chun band party ho gari a hung kitol chun atatkha in athimil tai. Chuin hospital a chun apuiuvin ahile kho ahin hetai. Ahinla apaolou toh aumchan lamdang toh chun accident jeh a hi memory loss anei hitante tin angaito uve. Chuin atatkha pa chun ama koma ahin kipui tai. Ahoulim lim jeh chun PK in jong apao chu matdoh tei ding, apao chu hetdoh tei ding atin akhut chu atun ahile khat pa chu adakon be kit in kei pasal kahi bouve, ipi dia kakhut natu ham ahin ti kit e. Chuin PK chun apao hetdoh tei ding tina chun mi khut chu atuh kigon ahi. Ahinla koiman atuhsah poi. Chuphat chun atatkha pa chun numei kijoh ho koma chun ahin puilut tai. Chuin PK chun Naughty nu chu akhut atuh in atoupi in, pungup lang jenpi chu hitichun akhut atuh in atoupi in ahile, hiche Naughty nu pao het jouse chu PK in ahin hetai. Chuin gari a atatkha pa Byron kitipa chu apuiyin kinothe thu in a remote control kihuhna langa chun apuidoh tai. Chuin Byron in jong nathilgu pa hin nathil hi agu a Delhi langa jot ahitai, hijeh chun nang jong Delhi langa che tan tin PK toh chun hung kikhen lhonin PK jong Delhi lang ahin jon tai. Delhi agalhun lhun chun police khat koma chun, "Bhai sahab, ka remote control min eiguh peh," tin asei e. Police pan jong, "Akham nahi ham, nang TV remote control chu police hon naholsah kigot," tin ahin donbut kit e. Aman jong, "TV remote ahipoi," atin ahi. Khat pan jong, "Ale ipi ham?" ahin ti kit e. Chun aman jong, "Naseipeh thei ponge, ahinla ingong a ki-o ji ahi," ti chu atin ahi. Police pan jong, "Hoilai ham amanna chu?" tin adongin ahile, aman jong Rajasthan lang peh chu aseiyin ahi. Chuin police pan jong, "Angol thim nahi ham, Rajasthan lang peh a thil manchah a Delhi a nahol?" atin ahi. Ahinla PK chun asei teitei in, "Guchapa chu Delhi a hung ahi, namu kha lou ham?" tin adong kit e. Police pan jong, "Mi hijat lah a nang thilgu pa chu itikin kahet ding ham, keiho hi Pathen nahi soh ham?" tin adalha tai. Hitichun adoh sunsun chun, "Pathen tailouvin imacha hetaponte," tin ahin donbut tauve. Hitichun mandir pam khat a hin Pathen lim, lailim kisem ho chu agamun aman jong ajohpa koma chun agadong tai. Ajohpan jong lailim kisem ho chu alet aneo dungjuiyin aman ho chu ahin seipeh e. PK in jong adatmo lheh in, "Ahile anatoh kibang soh kei ham?" atin adong kit e. Chuin ajohpan jong 50 manin aneo khat chu ahin chunpeh in ahin petai. Lailim chu thanom tah in ahin kichoiyin, khutdoh ho koma chun atouvin, amit asingin, vanlang asangin, "Pathen, kagil akeh le neh ding neipen," tin aga taovin ahi. Hiche pettah chun laihou a hung ho nupi khat chun khutdoh ho chu neh ding aban hop hop in ahile, ama chu ahin pekhai. Ama jong amit ahung hahdoh le akhut a neh thei chu amu phat chun atha anom lheh jenge. Chuphat chun ama jong athah tao kit in, "Pathen, tuhin ka remote chu neipen," tin amit asingin akhut chu adoh jah jah kit in ahi. Ahinla ahung hahdoh le akhut a chun imacha ana um tapoi. Itia tah vang a chun remote chu ahung mong mong tapoi. Chuin alailim chu achoiyin ajohpa koma chun, "Natong tapoi, a battery bei ngap ngap hitam," tin agadong e. Thil johpa jong chun, "Hiche battery kihap ho ahipoi," ahin ti kit e. PK chun, "Ahilou ahile aphalou ngap ham," tin ahin sei kit e. Thil johpa chun, "Keiho thilsem hi ase um ji poi," ahin ti e. Chuphat chun PK in jong, "Hiche Pathen hi nangho sem ham?" tin adong kit in ahile, khatpan jong, "Hinge," ahin ti e. PK in jong lungdong tah in, "Pathen ho hi nang sem ahi a le nang Pathen nahi ham?" ahin ti kit e. Khatpan jong, "Ahipoi e, Pathen lim chu hitia hi kimoh sem maimai hi bouve, ihou theina diuva chu," ahin ti. PK in jong lungdong tah in, "Ama koma hi isei ahile Pathen koma asei son kit ji ham?" tin asei kit e. Khatpan jong, "Ahideh poi e, Pathen chun direct a ithusei jouse hi chunglanga ajah chet chet jeng ahi," tin asei e. PK in jong, "Pathen chun direct a ajah chet chet ahile hitia nathilsem ho hi eia pang kit ding tao," ahin ti kit e. Ajo jo nan thil joh ten in jong kihoupi hahsa asa behseh lhonin, laihouna ding thil ahin pe lhonin, lai mandir a hung gache lhon le chun Pathen lim lentah khat um ding ahi, ama koma hung gache le chun gangchel a nathil thum ho namu ding ahi, ahin tipeh e. PK jong pontho tah in mandir a chun agache in, box a chun sum akoi in, lai chu ahin houvin ahile, a remote chu ahung mong mong tapoi. Chuphat chun thempupa koma chun complain abol kit in, "Sum jong kape tan, tuchan gei in kana tong naipoi," tin ahi. Thempupan jong, "Ol tah a hin toh ding bouve," tin kiboi sasa chun ahin soldoh tauve. Chuphat chun PK jong police station agache in complain agabol tai. Police pa koma chun, "Mi khat in nana katoh ding ahi," tin, "Sum jong kape tan, ahinla kana tong naipoi," tin agasei tai. Police pan jong adoh doh le mandir sunga lailim lentah ahi het phat chun alunghangin abengin, PK nahim atin ahi. PK ti chu Hindi pao a chu nakham ham tina ahi. Chuin asakha uva wallet chu aladoh uvin a card chu aveuvin ahile Doctor Rudy kisun e. Police pan jong, Vo Doctor pu, nangho haimil louva nachuti kham jeng hitam, Christian nahi chu me, church a che tang, tin ahin seipeh tai. Chuin aman jong laihouna ho thil ho chu akichoiyin, houin sunga chun agalut in amasang langa chun Jubi pum chu agasep keh e. Hitichun kotbul langa chun ahin kaidoh uvin, nang jeh a cross chunga kikhenbeh ahi lam nahet lou ham tin aseipeh uve. PK jong lungdong tah in, itia am, kin ipi kabol a cross chunga khetbeh u ham, chule Pathen jong chu cross chunga khetbeh u tam tin alung adong kheh kheh in. Khatpan jong ahin donbut in, kum 2000 masang ahitai, nachonset jeh a cross a kikhenbeh ahi tin ahin seipeh e. PK in jong lungdong tah chun, kin ipi kana bol kha am, tua hi kahung panpan ahi bouve tin aseipeh e. Chuin PK in jong Father pan khon adop chu amun, khatpa chu adongin, khon chunga u ipi um ham tin adongin ahile, khatpan jong ju ahi ahin tipeh e. Chuin PK chun alungthim a chun, Pathen hi ju bitui hoa hi chim hitante, ju bou angaichat ahitai tin, ju chohna dinga chun sum ahin hol pan kit tai. Hitichun sum chu alahna ngai bangin dancing car toh khutdopa mitchopa koma chun sum chu ahin kilah in ju chu ahin kichoh tai. Chuin ju chu bottle ni ahin kikhai in Muslim ho kikhopna chun ahung lut kigon ahile Muslim ho chun tha dim adih tin ahin del tauve. Ama jong ahung jam in bus khat a chun ahung toudoh nana e. Bus sunga chun akoma hin numei khat hi atouvin akanga kivon in lhasetah in aumin ahi. Aman jong ipi lhasetna nei hitam ti hetdohna dinga chun akhut chu aga tuh in ahi. Anung langa kol pasal ho chun, nang koi nahi a, meithai jalouva um nahim tin ahin housal tauve. Aman jong meithai ahi hilou chu iti kahet dem tin ahin sei kit e. Khat ho jong lunghang tah in akanga kivon hi namit hah lou ham tin voh dingin ahin del uvin bus a chun ahin del lha tauve. Chuin ajinei dinga um mounu akanga kivon chu ahin mu kit tai. Ama jong aga naiphei in, najipa thi chu nommo kasa lheh e tin aga sei in ahile, khat ho jong chu heart attack avei man dih chet uve. Khat hon jong tijat tah chun itia thi ham tin ahin dong kit uve. PK in jong itia thi kin kahet dem, akanga nakivon jeh a chu kisei ahi ahin ti. Khat nun jong kichenna akang kivon ji chu la ahin ti. PK in jong adonbut kit in, aji thi meithai hon bou akanga kivon ji ahi ahin ti kit e. Khat ho jong alung u ahangin, vo mingol michavai, aji thi ho meithai hon avom kivon ji chu me tin ahin deldoh tauve. Chuin Muslim numei avoma kivon ho chu ahin mu kit tai. Ama jong aga naiphei kit in athum uva chun adongin, navon uva hi najipau thi ham tin aga dongin ahile, anunga kon chun ajipa ahung doh in voh dingin ahin del tauve. Hitichun ama jong hou le bih dungjui chun ahin del uvin ahung jam tai. Hitichun aman jong leiset chunga hou ho hi company toh ahin tekah tai. A remote control holdoh na dinga chu koi company hi a chule koi Pathen koma tao ding ham ti chu aman jong ahin kiholdoh kigot tai. Hitichun ama jong hospital a agache in naosen peng ho chu adam lele in akho lele in ahi. Doctor pan amudoh phat chun ipi nabol ham ati. Aman jong hiche chapang ho hi ipi company a kona ham ti kavet e ati. Chuin adong be kit in ipi company a ahi ahilou, ama hoilai hi um ji ham tin adong kit e. Doctor pa jong ati aja behseh in security ho akouvin ahin deldoh uvin, ama jong ahung jam kit in gari khat ahung tolut kit tai. Ama jong ajo jonan ahung kigel in, hou jouse hi abonchan kijui henlang le adih khat beh hung um tei ding hin, chuteng le chun ka remote control hi kakimu ding, inlang kakile thei ahitai ati tai. Hitichun aman jong asei bangin hou jouse chu ahin hou panin, tui alut toh apot toh atho in gamtin chu ahin hou pan tai. Hitia gamtin abol vang chun ama dingin donbutna khatcha aumpon aphachom tapoi. Chuin aman jong lailim jat jat ho chu lekha ahin tahdoh in achunga chun missing asunin, koitabang amu kha ama le contact PK tin ahin sun kit tai. Hitia lekha ahop jing laitah chun Shiva lima kisem mi khat hi ahin mu tai. Aman jong aven ahile alekha aum toh chun akibang chet tai. Chuphat chun aman hiche vang hi Pathen mong mong ahi tin anung chu ahin jui pan tai. Shiva lailima kisempa jong chu washroom agachen ahi. Chuphat chun PK jong agalhailut jelin kot chu akisungkam lhon tai. Khatpa jong alung adongin koi nahi ham atin ahile PK chun neihaimil hitam, PK kahi ahin ti. Khatpan jong kot neihonin pam langa show kanei ding ahi ati. Ahinlah PK chun ka remote neipe masan ati kit e. Khatpan jong asuhsah hetlou jeh chun aki acha lheh in security ho chu asam jah jah jenge. Chuin PK chun ka remote neipeh lou a le nang jong kalhadoh lou ding ahi ati kit tai. Khatpa jong akichat val jeh chun a Pathen pa asam jah jah jengin ahile PK chun adatmo in nang chunga jong Pathen um nalai ham tin asei kit e. Chuin khatpa chun PK chu asondoh in kot chu ahin teh hongin ahung jam tai. Pam langa jong chun ama show bol phat chu ahichet e. Compere nu jong chun, tuhin kichatna neilou Shiva chu show bol dingin ikou tauve ati lai pettah chun, khatpa jong chu thi penin hung pengin hung jamdoh tho e. Chule anunga chun PK chun ahin del kit e. Hitia PK in chepa ahin delna lama chun Tapasvi kom chu ahin del lut in, hichea chun a remote control jong chu ahin mu tai. Tapasvi chun mipi lah a chun, hiche hi Shiva Pathen khongpi ahal khat ahin, Pathen in eipeh ahi tin asei e. PK jong a remote control kilah dinga chun stage langa chun aga kaldoh in ahile, Tapasvi chun, ipi nasei nom um ham, microphone a seiyin tin phat ahin pe. Chuin PK in jong Pathen pa chu akouvin, hoilai na um ham, hung dingdoh in, kipa thu kasei nom e atin ahi. Ahinla khatpa chu mipi lah chun akisel chah kheh jenge. Chuin asei be kit in, Pathen pa chu hilai in ana um e. Ijou langa chu toilet a kimuto una, ka remote kakithum ahile, hilai muna hi eipuilut e, atin ahi. A Pathen pa chu hungdoh ati vang chun khatpa chu akisel lele jenge. Chun aman jong, hiche hi Shiva khonghal ahipoi, hiche kei thil ahi. Hijeh chun kilah ingin che tange atin aga kilah got in ahile, security hon aman uvin pam langa chun ahin paidoh tauve. Hitichun a scene hung kikhel in jail sung chu hung kimu kit tai. Jagu chun athusei ho chu atahsan pon, akivat thim ahisah in, hijeh chun mental doctor hon nakivetsah angai e, atin, a card chu apen, nakivetsah nom tengle eihin phone in tin apotdoh got tai. PK chun, kathusei ho hi jou jou a nagel lai le akhoh poi, chen lang suicide dog report nabol ho chu gaki continue kit tan ati. Hiche ahin sei phat chun Jagu chun police pa chu 500 apeh be in PK chu ahin puidoh tai. Iti le suicide dog chungchang thu chu nahet ham tin Jagu chun PK chu adong tai. PK chun, card number neihin peh a nakhut katoh khah chu kahet e ahin ti. Jagu chun, katahsan poi atin ahi. PK chun, keihon jou kasei ji pouve, chule ho jong kakihou ji pouve. Hitia hi khut le khut kakituh to jiuva, kakihet them to jiu ahi ati. Chuin natahsan lou ahile, nakhut chu eipen atin ahile, Jagu chu ada in ahi. Hiche kah chun tehse khat hin akhut chu ahung tuh in, Boi, kachapa hospital a um in, 1000 kangaicha in, tuhin 500 kanei in, 500 kivah nei, lungset tah in neipen tin ahung thum e. Chuin PK in 500 ladoh in apen, abana 100 apeh be kit in, hepu, hiche tips a naman ding ahi tin ape tai. Chuin Jagu chun, mi khut katham le thil kahe ji nati hilou ham. Hiche tehsepu chun nahung ngolbol lam jong nakihet poi. Ajeh chu, hilai muna hi hospital jong aumpon, chutah le nahung ngolbol a sum nahung lahpeh ahi bouve, chong chu nakihet poi tin asei tai. PK chun adonbut in, hospital umlou kahe nai e. Chule hiche tehsepu chu ajinu toh five star hotel a hung hon ahi. Ajeh chu ajinu chu kum 75 lhinna birthday ahi. Hiche tehsepu chun a pension sum ahin khol a, ajinu five star hotel a ahin puina masat pen ahi. Ajinu chun ice cream aki order ben ahi. Ahinla asum u chu 500 avah ding phat na chu ajipa chun toilet kache ding tia hung kilep a, sum hung hol a, chea chu sum kapeh ahi tin asei tai. Jagu in jong atahsan pon ahinla, tehsepu chu agajui in agave ven ahile, asei bang bang chun ahung um tai. Aman jong adatmo lheh jengin PK chu ahin tahsan tai. Chuphat chun PK address chu agahol in PK chu akimupi kit tai. Jagu chun PK hi Mandi lah a agahuhdoh a kona chu PK hin atahsan a, hiche jeh a hi alien ahi hi aseipeh ahi. Jagu chun PK koma, na remote kaholdoh ding, in lang nakile thotho ding ahi tin akihahsel tai. Hitichun Jagu chun PK chu a in a akoi tan ahi. Alien ho ahi jeh chun avet nom lheh jenge. Jagu phone a chun wrong number khat in ahin call in, Jagu umna hi hospital dan in ahin sei jiuve. Wrong number hi tia asei vang chun ahin call call jeng uve. Hitia ahin call call phat chun Jagu in jong ajou jou seiyin, hospital ahi nai e, naloipau chu athi tai, hung kilahdoh tauvin tin asei e. PK in jong, ipi dinga najou jou nasei ham atin ahi. Jagu in jong, kajou jou kasei vanga chu hospital a gache tengleu, aloipa chu ahinga mu diu kipah kit thotho diu ahi tin asei e. Hitia Jagu in wrong number a anop nop a mi adai chu PK in jong thil khat ahin geldoh tai. Tapasvi khun Pathen pa aga call a ahile aga kihoupi ji khu abon jeh a wrong number ahi. Achung langa kihoupi pa khun anop nop ahin sei ji a ahin dai ji ahi. Hiche jeh a chu kei remote control jong hi Shiva a kona ahi tia ahin seipeh ahi ati. Thempu tamtah Pathen toh kihou ji ho hi abon jeh a wrong number a che gam ahitai. Kisugenthei nang hile chun nathil thum namu ding ahi eiti uve. Ahinlah koiham apa in acha koma kilih lele le chun nathil thum kapeh ding ahi ti ding. Chule von thah nadei tengle napan kili lele in von thah kachohpeh ding ahi tia asei kham tin Jagu koma chun asei e. Hitia mi jouse wrong number a ache jeh a hi gamtin ibol gam u ahitai. Bongnoi ho jong lai adon theilou ho koma imo asun lhah lhah uve ati. Chuin Jagu chun na phone chu right number a che henlang le Pathen in ipi ti ahin sei ding ham tin ahin dong kit e. Right number chu henlang hile Pathen chun mi asang aja agilkel adangchah ho khu bongnoi ho chu donsah uvin, kei don angaipoi ati ding ahi tin asei e. Hiti chun Jagu chun reporter lamkaipa Jerry koma chun PK toh Tapasvi hi kihousah a live TV show bol ding atin ahi. Ahinlah Jerry chu anom pon ahi. Ahinlah Jagu chun amani chu kina ding ahipoi e, PK chun hoitah a wrong number chungchang thu aseipeh ding ahibouve tin asei e. Chuin PK chu kimupi dingin atem tem jenge. Alangkhat a PK atouna chun mi khat hin condom ahin kilhahsah in ahi. Aman jong alhahsah pa koma chun na cigarette nakilhahsah e tin aga pen ahile condom ahi phat chun khatpa chu ajah a chan ala ngam tapoi. Aman jong ape teitei in ahile kei a ahipoi midang a ahin ti dong lele in atin ahi. Ahinlah adoh jouse chun koiman kei a ahi ati tapoi. Chuin Jerry toh chun ahung kimuto uvin ahi. Jerry koma chu hiche ipi ham atin ahile Jerry chun hiche condom ahi atin ahi. Ahinlah a meaning ahedeh poi. Hiche ipi a kimang ham tin adong kit in ahile Jerry chun population control na dinga kimang ahi. Mi jousen kinei soh kei, kimang soh kei ahi tin aseipeh e. Chuin PK chun min sum kitah lhahsah le kei a ahi, kei a ahi ati jin ahinlah hiche kitah lhah phat chun koiman kei a ahi atipoi, ipi jeh ham tin adong kit in. Ajeh chu hiche hi private thil ahibouve tin aseipeh tai. Hiti chun Jerry jong ahung nom in PK toh Tapasvi chu kihousah ding ahin ti tai. PK toh Jagu jong chu ahung kitho lhon in wrong number campaign chu ahin pan lhon tai. Tapasvi jong Pathen toh aga kihou chai chai chun thu ahin sei pan e. Chuin PK chu ahung dingdoh in wrong number ahi tin ahin sei pan kit tai. Hiti chun ol ol in Tapasvi chu ahin sujom pan tauve. Hithu jouse chu video camera hoitah a recording abol soh kei u ahi. Chule mi tamtah hi ahou toh dungjuiyin ahin kivonsah in Tapasvi koma chun na Pathen pa chu dongin amaho hi ipi ipi ham tin asei tai. Tapasvi in jong ka Pathen pa dong hijongleng ken kahe nai, ama hi Christian, ama hi Sikh, ama hi Hindu tin abonchan avon toh dungjui chun ahin sei lha tai. Chuin PK chun khat ho chu introduction akibolsah in ahi. Introduction hung kibol leu akivon nau chu achom ahin chutah le amaho chu ahou achom ahitai. Chuphat chun Tapasvi jong chu alung ahung dong e. Chuin mi khat chu akou phei in, ama hi vele chun Sikh ahin ati ding ahin ahi, atin, a turban chu aladoh peh in, tuhin Hindu ahin ati kit in, chule animu chu aladoh peh kit in, tua hi Muslim ahi tin demo hoitah ape kit tai. Hiti ho jouse hi Pathen dihlou ahilouleh wrong number a kon ngen ahi. Right number ahilouleh Pathen dih a kona chu henlang hile asemsa chate chunga hi mark khat beh ahin koi ding ahi tin asei e. Chuin na mark u chu kicheck uvin atin, aman jong asangkhol chu akisut in ahile security ho ahungin ahung kaidoh tauve. Chuphat chun kikhopna jong chu acheh gam tai. Jagu pa chu ahungin Jagu chu ahung phoh in chule PK jong chu ahouse e. Chuin PK in jong apa chu demo vetsah dingin ahin puidoh e. PK in jong college koma chun song khat atungin hichu chu asan khat aga nu in chule investment dinga chun sum themkhat aga koi in apa koma chun hichu khu ve in chomkhat joule ka investment khu double hung hi ding tai, atin ahi. Akom uva chajoh pa sumholna chu chun ama sumholna chu atekah lele in ahi. Student ho chu akicha uvin exam a kifail kha dem atiuvin ataovin sum jong chu alelha jah jah jeng uve. Chuin PK chun Jagu pa koma chun hiche wrong number Pathen dihlou pa chun ikichat nau hi advantage ala a, ajat jat a eibolsah u ahi. Nangin jong kichat mana khut jemna bu hi kisut lhan tin asut lhah peh got in ahile ahin beng e. Hiti chun PK jong chu news a chun ahung popular lheh tan ahi. Chule wrong number campaign chu muntin a ahung che jingin abol ho chun video ala jiuvin news a hin aso jiuvin ahi. Hiti chun PK in jong Jagu chu lungsetna khat ahin neidoh tai. Jagu pa chun Jagu chu message ahin thot in, "Shame on you," ahin ti e. Chuphat chun Jagu jong alungthim athi deh jengin alungthim akipah thei tapon, hiti chun thipchet in aum tai. Chuin PK chun akipah na dingin ahin lampi in ahin kipahsah kit tai. Hiti chun Tapasvi koma chun question letter ahin, negatives comment ho ahin, adim adoh in aum tai. Chuin aman jong PK chu question kadoh nom e tin show bol dingin ahung nom tai. Chuin khat hon jong PK toh Tapasvi live show bol ding phat le nikho ho chu muntin a hin advertise ahin bol pan tauve. Hitia advertise kibol news a hung kisei chu Rajasthan langa um Bhairon kitipa chun ahin mudoh tai. PK hitia ahung minthang chu akipah lheh jengin asei lele jenge. Chuin anung langa mi khat chun, ama minthanna hu kei jeh ahi, akivah um ahin ken star khat kaso ahitai ahin ti. Chuin Byron chun remote control gupa ahi chu ahin hedoh tan, chuphat chun avo in aman in PK chu ahin kol e. Chuin PK koma chun aseiyin, jingle kahung ding, chutah le na remote control gupa chu kahin pui ding ahi. Hichepa hin na remote control chu Tapasvi koma 40,000 a ana kijoh ahi tin aseipeh tai. PK chun Tapasvi hi mi jou ahi ti chu ahin mandoh tai. Ajeh chu a remote control chu Himalaya mol a hi Pathen in eipeh ahi tia ana sei kha ahi. Chuin athujah ho chu Jagu koma aseipeh in ahile, Jagu jong chu athanom lheh jengin, na remote nanung mu ding ahitai atin ahi. Hitichun janin pamang a toukhom lhonin, Jagu chun ju adonin nomtah in kipah tah in aumkhom lhon e. PK chun Jagu chu ana lungset doh ahitah jeh chun, PK chun "I love you Jagu" tin asunin, card kikah, min kikoina card ho kikah chun akoiyin, chule Jagu koma chun, kamin hi ipi ti kikhel a nadei em tin, card hoa chun amin ho chu avetsah in, ban neicha ahin phet dingin ape. Ahinlah athilsut chu Jagu in aphetdoh masang chun Sarfaraz min chu ahin phetdoh tai. Adongmapa Sarfaraz chu ahin geldoh in alungthim anom tapon, alung ahelin, lungnom mo tah in aum tai. Chuphat chun PK chun Jagu akhut chu atuh in ahile, Jagu hinkho thusim ho chu abonchan A to Z in ahin hetai. Ajingin PK chu Byron teni ngah a chun railway station a chun agache. Ahinlah vangsetpi in terrorist attack aumin bomb ahung pohkeh in Byron toh guchapa jong chu athi paipai tai. Ajingin PK jong Byron kengchut khat lang chu akichoiyin live show dinga chun ache tai. Tapasvi chun PK remote control chu aladoh in mipi chu avetsah in, hiche hi ipi ham tin adong e. Pathen in hiche hi kakhong ahal ahi, kilah in tia eipeh ahin, ahinlah hichepa hin kei thil ahi tin asei e. Pathen in mandir san eitin, ahinlah hichepa hin mandir sa hih in ati kit e. Koi thudoh kangai ding ham tin mipi chu adong e. Helmet eng khat akikhuh in, lekha khat ahom lele in, amasapen in Pathen akiholmoi tin aseiyin, abanin Pathen chu adihpoi tin ahin sei kit e. Khonung tengle Pathen chu athitai ahin ti kit ding tin asei e. Chuin PK koma chun aseiyin, mi tamtah hi in le lou neilou, neh le chah neilou, ahilouleh loi le pai neilou a, mi tamtah hi ama le ama kithat dimset ahi. Ajeh chu amaho chun kinepna neilou ahi. Ahinlah Pathen chu amasang uva ahung uma, Pathen in ahin kithopi tengleu kinepna ahin nei jiu ahi. Nang koi nahi a hitobang kinepna chu nungsun nahi ham tin PK chu adong tai. Chule phat seh le wrong number, wrong number natin, right number chu ipi ham tunin neisei chetpeh uvin tin thudoh chu anei tai. Chuin PK in jong ahin seiyin, nathusei ho chu adih soh kei e. Chule Pathen itahsan ahile kinepna jong akinei e ti chu katahsan e. Ahinlah question khat kadoh nom e. Koi Pathen pen chu katahsan ding ham tin adong tai. Ajeh chu nahon Pathen khat bou aume natiuvin ahinlah ken ni aume kati. Khat chu ahile eiho jouse eisempau Pathen ahin, anina pa chule nahon nasemthu pau Pathen chu ahi ati. Chule nahon nasemthu Pathen pa chu nangho tobang bang ahi. Jou le nal a dim jeng, bolthu semthu ngen ahi tin asei e. Chule right number chu abai abai ahi. Eiho jouse eisempau Pathen chu ama bou chu tahsan uvin lang, nahon nasemthu pau chu pailhauvin, hichu right number ahi tin asei tai. Chuin Tapasvi in jong, nang nomtah a ka Pathen thu nasei hi, keihon nomtah a kangai diu nahisah ham? Keihon jong ka Pathen u kivetkol nauvinge ahin ti tai. Chuin PK chun, imi jouse sempa Pathen chu nang vetkol angaipoi, ama le ama jong akivetkol jou nai ati tai. Chule nangho tobang hi wrong number nahiuve ati. Ajeh chu hou le vai jong nasukhen uvin, jouse jong imacha ding nakitipouvin ahi. Chujeh chun Jagu inkote koma najou jou naseiyin, Jagu toh adongmapa jong nahin khendoh tai ati. Chuin Tapasvi chu lunghang tah in ahung dingdoh in, Sarfaraz chungchang thu kasei chu adihpoi nati ham atin ahi. Chuin PK in jong henge ati tai. Tapasvi chun, Sarfaraz chun Jagu ajou lhep ding akichenpi lou thouthou ding tia kana sei chu adihlou ahi ahile, proof hin bol in, na proof doh popo ahile, hiche hi nanga hiding, na proof doh lou ahile, ngaidam nakithum ding kakengtoh a tin asei tai. Chuin PK in jong Jagu chu thu ahin dongin achungchang thu chu ahin sei tai. Aji nei ding nia letter hin kipe chu ama ding ahipoi. Letter a chun athotnu min, athotpa min jong akisun dehpoi. Hiche letter chu Jagu masanga kicheng ding teni aji dingpa hung lou nu a dinga chu hung kithot ahi. Chule letter chu chapang khat koma mengcha pomnu hu gapen tia hung kisol ahi. Hiche pettah a chu Jagu chun amasanga nu mengcha chu apom pettah ahi. Chapangpa jong chun letter chu ahin choiyin Jagun mengcha apom jeh chun Jagu chu ahung petai. Ahinlah letter a chun koi hin sun ham jong akisun deh poi. Chuphat chun Sarfraz a call uvin ahile ache kit tapoi. Chuin Belgium University chu a call kit uvin ahile, kum masa chun a in langa che tai tin ahin seipeh uve. Sarfraz chun Pakistan Embassy a part time job kabol ding ahi tia ana sei chu Jaggu chun ahin geldoh tai. Chuphat chun Pakistan Embassy Belgium chu a call tauve. Sarfraz chungchang thu chu adong uvin ahile, kidang tah chun Pakistan Embassy a tounu chun Jaggu nahi ham tin ahin donbut tai. Sarfraz chun Pakistan Embassy ho chu a phone jia, Delhi a kona Jaggu kitinu a kona hi ka phone hung kham tia hi ana doh jing ji ahi. Chuin Sarfraz chu ahin call peh uvin ahung kihou lhon tai. Jaggu in jong magistrate office a chun nahung am tin adong in ahile, Sarfraz jong chun kahung e ati. Ahinlah kahung vangin nang na um poi ati. Jaggu in jong ipi dinga nahin call lou ham tin adong kit in. Sarfraz chun, touna chun na lekha kamu in, avel in kihou mat da tate tia nasei jeh a chu kahin call lou ahi tin asei e. Hiti chun Tapasvi chu ajou chu proof ahin boldoh tauve. Chuin Jaggu pa chun remote control chu ala in, PK chu ape in, hiche hi nanga ahi mong mong e atin kipa thu asei tai. Ajeng in Jaggu chu PK thah in agache in bus a chun ahung kum lhon tai. PK chun battery tamtah akipoh in ahi. Jaggu chun ipi dinga hijat lai lai hi battery tamtah nakipoh ham tin adong e. Chuin PK chun keiho langa battery kimu lou ahi, hiche tape recording kangaina dinga hi battery kakipoh ahi ati. Jaggu chun ipi recording nangai ding ham tin adong e. PK chun ganhing ham ho, music ho, traffic husa ho hi recording kabol ahin, hiche ho chu kangai ding ahi tin asei e. PK chun apot khat gari a apoh mang a akilah kah chun Jaggu chun recording ho chu angai in ahile, ama thusei ngen, ama aw ngen chu ahitai. Chule box sunga chun "I love you, Jaggu" tia ana kisun jong chu ahin mudoh tai. PK ahung kile le chun recording ho ipi ham tin athahdoh kit in ahile, a-im in asei ngai ngai chu asei kit tai. Chuin achena ding spaceship jong chu ahung tai. Chuphat chun PK in jong apot chu ahin kimat in, ajon jel in khatvei cha jong akinunghei tapoi. Ajeh chu PK chun amitlhi asel ahi. Aum sungin thil tamtah ajildoh in ahi, ahinlah achaina a chun lungset jeh in jouse jong ahung kijildoh tai. Hiti chun a scene ahung kikhel in, Jaggu chun PK lekha chu publish abol a, athusim chu mi tamtah koma hi ana sei ahi. Chuin kum khat jouvin PK toh aloi ho chu leiset chunga hin research bol dingin ahung kit tauve. PK chun aloi ho koma aseiyin, leiset chunga ichuh vah diu ahitai, kasei point li ho hi kimelchih uvin ati. Akhatna a, leiset chunga hi ikivava le phal ahipoi. Kichop kidei kiti ho hi min aguh guh a abol ji ahin, ahinlah jun thah eh thah kiti ho hi muntina nabol thei ahi. Anina a, apao jah dan u na confuse diu ahi. "I love chicken, I love fish" ati teng leu, ganhing ho khu alungset u ahi deh poi. Neh dinga aseinau ahi. Ipi agel ham, ipi asei ham, chule ipi tina ham ti chu hoitah a research ibol diu ahi. Athumna a, ikum lhah teng leu, dancing kal a von nakilah cheh diu ahi. Chule na remote control u chu min aguh theina lou dinga, na underwear kah uva nakisel chah kheh diu ahi. Alina, chule athupi pen ahi. Koi tabang Pathen toh kakihou mat thei e ti um ahile, ama chu research bol hih uvin. Gangchel in U-turn la uvin lang full speed in jam uvin. Hiti chun aloi ho chu instruction ahin pe chai chai chun landing ahin bol tauve. PK chun aloi ho chu kicha hih uvin, hung uvin, hung uvin tin ahin puidoh e. Chuin aloi khat pa chun amasa nache chunga chu min ijat vei nahin beh kha tam tin adong e. Chuin aman jong Lailim sticker ho chu abeng teni a chun atahpeh in self defense a ding ahi tin aloi ho chu ahin pui uvin, hichea chun athusim hung kichai pai pai tai. Apatna apat achaina chan gei lunglut tah a nahin vet jeh in kipa thu kahin seiyin, lungset tah in like, share, subscribe ana bol jing dingin kahin tem e. Thank you.